Na te, Neri sy'n coginio i ni heddi. Siwr o'i ti, Nerys? Iawn, Di joio'r wythnos yn sioe? Do, wythnos hir, ond yn dwserus. Mae'n grysyn, na dyn ni. Holl bobl na. Galed ar y trad yn dwi. Ie, di, y galed ar y trad. Reit te, rhywbeth bach o flas Japan sydd yn Ie, rhywbeth o'n i feddwl. Rhywbeth ysgam, rhywbeth rwydd i wneud ar gyfer swper. Llwch chi'n neud e 1, 2 neu fwy o bobl. Ni'n dechrau gyda'r eog, a fi'n mynd i marinadu'r eog mewn chydig bach o saws teriyaki. Nawr, llwch chi brynu hwn mewn potel fel hyn, yn barod, neu gallwch chi wneud eich hunan. Alla bod hwnna'n gwestiwn bach yn gweld. Be'n union ydi saws teriyaki? Wel, mae soi yna fe, mae bach o siwgr tywyll yna fe, mae garlleg yna fe, mae vinegar reis yna fe, bach o ddŵr, a dyna ni, a chi'n rhoi cwbl lot mewn sosban gadael ei ferwi. Hyfryd. Na gyd? Felly, wi wedi barod wedi marinadu rhai o nhw, a wedi coginio nhw wedi ni, chydig bach o olew sesame, coginio nhw ar am 2 neu 2 munud bob ochr, fel mae rhain wedi wneud yn barod. Fi licio cadw'r crôn yna, achos mae'n rhoi, mae'n carmaleiddio neis, mae'n cadw'r pysgod at ei gilydd. Pa mor hir ti wedi marinadu reini nawr? Wel, gallu ti wneud e just am 10 munud, neu gallu ti wneud e dros nos. A ti roi yn ôl yn yr oergell? Ie, roi yn ôl yn yr oergell, pendant. So wedyn ni, ewn ni mlaen i baratoi gweddill cynwysion. So chydig bach mwy o olew sesame ni fyna. A wedyn ni'n mynd i ychwanegu shibwns. Mae 'da fi 4 shibwnsyn fan hyn. Wedi torri'r unna weddol fras. A gat hwnna 2 ewyn o garlleg. Felly mae hwnna mewn byd. A newn ni gadw chi gyda hwnna. Dwi'n strio heina, dwi'n tybio chydig funudau. Byddan. Ti'n misio lot o amser. Mae hwnna rhywbeth cyflym iawn i goginio swper. Dyna gres, dwi'n wedi bod allan o'r teulu am dro bach eich bynnag, gallu dod adra a taflu pethau fewn i barall ffrio. Yn hollol. A we. Ie. A sinsir wedyn ni, wy'n licio lot o sinsir, felly mae lan i chi 2 cm sinsir ffres wedi gratio neu llai neu fwy. Lyfod digon yna. A mae gynwysion iach iawn i gyd yn mynd i'r eog. Odyn. I'r sinsir y garlleg gyd yn dda i rywun. Odyn yn hollol. A wedyn ni, fi wedi mas yn yr ardd bore yma, dyna pan mae gymryd o wyrdd ni fan hyn ar holl ddail. Dwi'n tyfu rein i gyd. Dwi sydd wedi tyfu rein i gyd. Dwi'n gwneud eidem garddio un hefyd. Ie, mae gormod na trwbl, na pam des i'n rhaid yma, na i ddod â pent o, mae gymaint gyda ni. O, edrych yn neis. Na trwbl yn efo garddio, mae popeth yn dod â gilydd yn efo. Felly fi'n mynd i ychwanegu gwyrddni fan hyn. So mae 'da fi cymysgedd o ddail, mae cêl fyna. Yn i gochi'n gynharach, ti'n gorau torri'r canol allan yna. O'n i'n torri, mae gallu bod bach yn gwydn, ti'n modd y canol. A na beth o'n i'n neud gyda'r cyfola nero, na i ddod i hwnna mewn munud. Just neud siŵr bod y... Mae'n mynd ddim mewn dim o amser. A dwi'n gweld e, mae'n shrinco nawr. Mae'n gwywo mewn dim o amser. Felly, wedyn ni gael, Swiss chardin. Dyna beth maen nhw fyna yr chard, gyda gwahanol liwe. Ie, be maen nhw'n galw? Chard yr enfys, rainbow chard. So maen nhw gwahanol liwe fyna, y coch a'r gwyn a'r melyn. Teulu'r cabbage yw'r ein i gyd, yna? Ie. Ac os maen nhw'n dda, ti'n mynd llawn harn a mwynau, ti'n mynd a... A maen nhw'n flasus i nhw'n ar lle? Odyn, yn hollol. Dwi'n ti drafod cabbage a rhyw superfood yn spel yn do. O, do, nes bod ni eto am hwnna, do, ti'n iawn. A mae ti'n bod. A gallu ti roi sbigoglis, gallu ti roi pac choy, dyna bydd falle yn fwy cyffredin. A wedyn ni, dyma'r cabbage coch o'n i'n sôn amdano, y cyfola nero hyn fan hyn. Maen nhw'n hynod, maen nhw'n fel dail hir, tywyll iawn. Ac canol rhain o'n i'n tynnu, a wi jyst yn mynd i dorri reina mewn stribedi, tenau, wedyn ni ychwanegu rhain hefyd. So geith rheina fi mewn. A mae'n ffordd iach o goginio yn ytrach achos bod vitamin A, vitamin C yn y llysiau hyn sy'n toddi mewn dŵr. Felly os ti'n berwi nhw, ti'n colli'r vitamin yna. A o ffrio nhw fan hyn, mae'n ffordd dipyn yn iachach. A ti'n meddwl, unwaith ti yn i berwi nhw, maen nhw'n mynd yn llipa wedyn. Sy'n rhywbeth bod pobl ddim yn licio cabbage a pethau felly. Chos ti'n meddwl, maen nhw'n mynd yn
Odi. Mae e jyst yn glatch i gyd wedyn, ydy e? Lle fel hyn nawr, mae'n edrych mae'n ddeniadol, ydy e? Noodles, lle. Ie, a noodles... Os ots, mae'n sawl fath o noodles i gael, does? Wel, noodles wy yw'r rhain, egg noodles. Gallai ti ddefnyddio noodles reis, os ti moyn. Ie. Beth i wto noodles? Hwna dwi wedi gael yn ddiweddar. O, ie. Mae'n dew, dyn maen nhw'n... Odyn. Mae'n neis. Ie, odyn. Mae'n wadiw gwennydd i nhw, ti'n fath arall. A wedyn, jyst twymo rhain wedi gael ei goginio'n barod. Ti'n gallu prynu rai wedi sychu, ti'n mae rhain fan hyn. Ti'n maen nhw'n eitha caled, a ti jyst yn... Berwi hynna gynta, bach, neu yn dŵr poeth? Ie, na ti, berwi nhw'n dŵr poeth. Felly, fi'n rhoi'r saws nôl a chydig bach mwy. A wedyn ni'n mynd i roi bach o chili nawr, saws chili. O be, yn yr cymysgedd? Ie, yn y cymysgedd. Ti'n meddwl, lot o gael saws chili ar ochr i fynd un. Mae'n ffrindiau i beth yna gwrth i bod efo. Ie, yn hollol. Mae hwn yn cael ei wneud yn Sir Fynwy. Ydy, ti, gwmon. O'n i'n meddwl bod ti wedi gael rhywle exotic. O na, Sir Fynwy. Mae hwnna sy'n edrych yn flasus ac yn ddeniadol, fel mae fe nawr, yn dwi? Ydy, hollol. So, ni'n barod i roi hwn ar blat. Felly, jyst twymo fe trwyddo. A wedyn ni bach o wyrddni fyna. A wedyn ni eog ar ei benne. Hyfryd. Coriander, falle. O, hwnna'n edrych yn neis. Dyna ni, a falle bach o laim, os chi moyn, ond fi'n gwybod ti'n barod i fita. Fi'n barod i fita, de. Ond mae rhan fwy o siomedig wedi cael ei ddeud... Rhan fwy o siomedig wedi dyn yng nghlys di, sy'n amser i flasu. Fi'n flasu nes ymlaen.